Mustamäel Kadaka rahvastaadionil pidas linnaosa noorte spordipäeva. Samas avati ka Mustamäe koolide algklassi õpilaste joonistuste näitus Sport on lahe. Idee on juba ammusest ajast ja mõtlesime see aasta uuesti korrata, aga veel suuremalt, et panna sisse ka joonistuskonkurss Sport on lahe. Mustamäe lapsi olid tervitama tulnud ka sportlased. Maailmameistrist kettaheitja Gerd Kanter ja Eesti jalgpallikoondise ründaja Sergei Svenjov. Mõlemad kutsusid lapsi üles liikuma ja sellest rõõmu tundma. Väga populaarne on erinevad sellised kooliolimpiamängud, aga siin selle staadion avamisest on siin juba päris mitu sellist linnaosa üritust toimunud ja ma arvan, see on äärmiselt tereturnud, et sellised võimalusi üldse lastele pakutakse, sest et nagu me kõik teame, liikumisvõimalused on ühtepidi head, aga kui me seda piirame, tihti on see, et aiad on lukus, ei saa kooli juures teha. Et ma arvan, see on üks hea näide sellest, et kus tegelikult on võimalik käia ja teha ja kõik on ilusti korras ka. Lapsed said jalga harjutada jalgpalli täpsus löögis, vedada köit, visata täpsust, maadelda, nii nagu ühel spordipäeval olema peabki. Lisaks jagas linnaosa ka joonistamisvõistluse eest auhindu. Näitus piltidest jääb üles aasta lõpuni.